الحمد لله وحده والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorídde onorá beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onorá beggúnoré bála rakók. Córiyotor máze biyá gorí baade, morotfuainde biyá gorí baade, abar milmilaf gorí baade, egana goccúre manúic ókkolóre zibá bát hába, é bát hába de ibáre hoóde córiyotor máze wolimar hána. Toi é hásiyote aññí onorár muúntun é wolimar bát hábaibóu de, é wolimar bát hábaibóu de híinor máze hon maincóre dawot dibou de. Hotá yiánoré sáf goríbolla bóli házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram samiine keram, morotfuainde biyá gorí milmilaf gorí baade wolimar hána hábaibólla dawot dibou de gorib manúic ókkolóre. Wolimar hána iín háibar hókdar óiye de ek lombórot gorib manúic. Tar dolil óiye de Sóhihul Buhári, Kitabun Nikáhi, Babu man taraka da'wa faqad asa Allaha wa rasulahu r hádis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه كان يقول: شر الطعام طعام الوليمة، يدعى لها الأغنياء ويترك الفقراء. Abu Huraira rodiyallahu ta'ala anhu ttu rowayot, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoitó de, hóde hána ókkolór bútore beggúnottuare bura hána óiye de ói wolimar hána, ze wolimar hána háibolla bóli tuangor maincóre mata za, gorib manúic ókkolóre bad diya za, gorib manúic ókkolóre mata no za. É wolimar hána óiye de beggúnottuare bura hána hoódde. Tóile hádis ibáttu buzá giyé de morotfuainde biyá gorí milmilaf gorí baade wolimar hána hába de, wolimar hánar máze tuangor maincóre mataiyé de óile, gorib maincóre no mata de óile, é wolimar hána iín óiye de beggúnottuare bura hána. Tóile hádis ibáttu sáf gorí buzá giyé de, morotfuainde biyá gorí milmilaf gorí baade wolimar hána hábaibóu de, gorib maincóre mataiyóre hábaibóu de. Wolimar hána háibar hókdar óiye de gorib manúic. Ítalla añára morotfuainde biyá gorí milmilaf gorí baade wolimar bát hábaiyúm de héçe mataiyúm de gorib maincóre, tuangor maincóre no. Tuangor maincóre matailé honó guná óibo de héen no. Tuangor maincóre yó matai faribá. Kintu ek lombórot raká foribó de gorib maincóre. Ehón añárar somaz ekdóm ulda. Añárar somazor máze bát hábar yíanolla bóli tiañr beça buwái. Ehón tiañr beça buwár de óile, gorib maincóre zodi matar de óile, gorib maincé tiañ foicá hom di faribó. Ítalla añára tuangor maincóre mataiyóre, tiañr beça buwáiyóre, duwá gorí bát diyóre hána tiañ tulí. Ulamaye keram ókkole mosjid modarasalla sanda tulíle, yíanoré añára mage bóli hoói, kintu añára córiyote dahá diyé de wolimar hánar máze tiañr beça buwáiyóre, tiañr beça buwáiyóre tiañ tulí de yíanoré maga no hoói añára. Yíanottú bodda maga ar kessú nái bazi ókkol. Ó báiyain ókkol, ítalla añára morotfuainde biyá gorí, milmilaf gorí baade wolimar bát hábaiyúm de héçe ek lombóror máze dhakiyúm de gorib manúic ókkolóre. Tuangor maincóre dhakilé yó somossá nái, kintu héçe ek lombóror máze raká foribó de gorib maincóre. Gorib maincóre mataiyóre añára wolimar hána hábaiyúm, héçe tiañ no tulíyum. Córiyotor máze é wolimar hána háibar cómot máze tiañ foicá tulá bilkúl jayes nái. Córiyote añáráre wolimar hána hábaiyóre, tiañr beça buwáiyóre tiañ foicá tulíbolla bóli córiyote dahái no de báiyain ókkol. Ítalla añára wolimar hána hábaiyóre, wolimar bát hábaiyóre, tiañr beça buwáiyóre tiañ no loiyúm báiyain ókkol añára. Yián córiyote jayes no de, yián córiyote añáráre dahái no de báiyain ókkol. Ar añára ki gorí hodún maincé bát hába de híba biyá goríbar age hába félai. Íba wolima no bonibó. Añára maiyafuaré góror máze aníyore biyá goríbar age zodi maincóre bát hábai de óile, íba wolima no bonibó. Híba ende hána hábai de héen bonibó de. híbar mazé yó tiañ foicá tuli no faribá. Neká goríbar age, biya goríbar age zodi maincóre hána fina hábaiyé dé óile, e surotor mazé yó ódde tiañr baça buwáiyoré tiañ foicá tulá jaiz nái. Biya gorí milmilaf gorí baade hána hábaidde óile, íba hoóde wolimar hána, e wolimar hána hábai baade yó tiañ foicá tulá, tiañr baça buwáiyoré tiañ foicá tulá, bilkúl córiyotor mazé jaiz nái. Ítalla báiyain ókkol, añára wolimar hána hábaiyum dé biya gorí milmilaf gorí baade. Ar wolimar hána hábaiyóre añára tiañ foicá no tulíyum. E wolimar hánar mazé añára mataiyum dé gorib maincóre. Tuangor maincóre matailé yó matogói, kintu ek lombórot raká foribó dé gorib maincóre. Ar añára biya goríbar age manúic ókkolóre bát no hábaiyum báiyain ókkol. Biya goríbar age zodi añára manúic ókkolóre bát hábaidde óile, íba wolima no bonibó. Acá gorí eddúlla añára beggúne sáf gorí buzí faijjí. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.